Thaum uas Nuj Keeb tuaj mus txov tau tus dab nyab no lawm kuj ua rau Phim lawv tsev neeg zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv thiaj li tau npaj ib pluag mov ua kev zoo siab ua tsaug rau Nuj Keeb. Ces tom qab uas Nuj Keeb twb nrog lawv koom lawv pluag mov ntawd tag, Nuj Keeb thiaj li hais rau Phim txiv hais tias Nuj Keeb yuav rov qab los mus tsev. Yog li ntawd thaum no Phim txiv thiaj li hais rau Nuj Keeb hais tias cia Phim txiv mam li caij tsheb kauj vab xa Nuj Keeb rov qab los mus. Tab sis Nuj Keeb kuj hais rau Phim txiv hais tias kav liam, Nuj Keeb mam li los ko taw xwb. Tab sis Phim txiv tsis tseev li, yog li ntawd Phim txiv thiaj li rov qab teb rau Nuj Keeb hais tias, me tub, koj twb tuaj pab tau kuv tus ntxhais lawm thiab kuv los yog tus coj koj tuaj. Yog li ntawd kuv yuav tsum tau rov qab coj koj mus kom txog vaj txog tsev tso. Yog li ntawd ces thaum no Nuj Keeb nws ua tsis tau tes, ces Phim txiv thiab Nuj Keeb nkawd thiaj li tau caij Phim lawv lub tsheb kauj vab uas yog Phim txiv xa Nuj Keeb rov qab los mus rau pem Nuj Keeb lawv zos. Ces lub sij hawm twb dhau los ntej tom qab no, muaj ib hnub ntawd Nuj Keeb thiab